ʻIo, tau hoko atu leva ki he ngaahi pou siasi, mole, tau hā pē ki he Maika Koniulatō, kamata ki ai ʻetau pou siasi. Ka tā pē pou siasi, Ngaahi Talavou, ha founga ke ke ngāueʻaki ki ho Ngaahi Talavou. Hā pē ha founga ki ho Ngaahi Talavou, ka tā pē, vave pē ia. Ua. Ko e faingamālie ko eni, te u ui atu e ʻofa ko eni kuo ʻosi aʻu mai. Ko e tokoni ʻa e tēpile ʻa e sea, ko e feʻunga e paʻanga ʻe 3,350. Ko e meʻaʻofa heni ʻa e timi ʻakapulu tau fakafonua ko ia ʻa Tonga, taʻu 15 mo e taʻu 16, ʻa ia naʻa nau foaki mai ʻenau meʻaʻofa he kuo ʻosi, maʻa e Ngaahi Talavou, ko e paʻanga ʻe 2,000. Tau hoko atu leva ki he tuku moʻui hoko ʻa e pou siasi ʻa e Ngaahi Talavou, Merry Bridge, ʻa ia ko e vahe loto eni, vela pia taimi, ʻa ia ko ʻenau taimi eni. Mālō. Kau pē pea mo e vavevave. ʻO ia, ko e pē ki he Ngaahi Talavou ʻa Merry Bridge, lava mai ki ai, ke mou tuʻu fakataha pea mo e fānau. Kole pē ke u fakamalumalu atu he fakakamata ʻa e taʻefiafi ko eni. ʻAho mahuʻinga ko eni kae fakahoko atu ʻa e kiʻi fāmili, ko e Ngaahi Talavou ʻa e Siasi ʻo Merry Bridge. Ko kinautolu eni ʻa e ngaahi fāmili ʻoku nau kau ki he youth ko eni ʻa Merry Bridge. ʻUluaki ko ʻElisa Tupou-ʻAta, ki he fāmili ʻa Tīkoni mo hono hoa. Fāmili hono ua, ko e fāmili ia ʻa e faifekau akoako, Solomone Tuʻipulotu, ʻi ai e fānau ʻoku kau mai ki he youth ko eni. Hoko ki ai ko e fānau ko ē ʻa Kakala pea mo Fakaʻosi. Hoko ki ai ko e fānau ʻa e fāmili ko ē ʻa Lolohea, kātoa. Fakaʻosi ʻa e fāmili ko eni, ko e fāmili ko ē ʻo Sioeli pea mo Malina, ʻi ai ʻenau fānau ko ē ʻo e Ngaahi Talavou ko eni. Kole pē ki he Ngaahi Talavou ko eni ke lau mai haʻamou veesi lauloto. ʻOsi ko ia, pea ʻai mai haʻamou hiva. ʻOsi pē ko ia, ʻoku ou kole leva ke ui atu e ngaahi, ke nau mai ʻo foaki ʻenau ngaahi meʻaʻofa. Mālō. Ko e veesi lauloto ʻoku mau lau atu ia, Filipai vahe 4 veesi 13. Peteu, lau. Filipai vahe 4 veesi 13. ʻOku ou mafeia ʻi he meʻa kotoa pē, ʻiate ia ʻoku ne fakakaukau au. Ko e veesi lauloto hono fakaʻosi, ko e Saame 50 veesi 15, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he ʻaho faingataʻa, tautapa kiate au, te u hamusi koe, pea te ke fakalāngilangiʻi au. Saame 50 veesi 15. Mālō. ʻIo, ko e mole ua maha hiva, ʻi he tali e tokoni ʻa e Potu Siasi Merry Bridge. Sīsū ke ke maʻu maʻu ʻeku ngaahi meʻa ʻo Ko e kakai ia ʻoku moʻui. ʻOua ke lahi pē papaleo lahi, pea ko e siʻisiʻi pē papaleo. ʻIkai ke pehē e kakai moʻui ē. Tau fiefia he ʻEiki, ko e ngāue ia ʻoku. Ka hoko atu leva ki he houʻeiki siasi ko e talavou ʻa Mekui ʻIsi, ko homou faingamālie eni, fai ʻa homou kiʻi moʻui. Ko mai ko e talavou ʻa Mekui ʻIsi. Talavou, pe kau ko e talavou, pe ʻaki pē kau ko e potungāue talavou, ko Mekui ʻIsi. Mekui ʻIsi, ko e potungāue talavou ʻa Mekui ʻIsi. Pea ko e potungāue talavou pē ʻa e kau, nautolu ko e Mālō. Ko e taʻeʻiloa ʻa e ʻOtua ko e ʻEiki. Mau fiefia ke mau ʻi heni. Fakahā ʻemau fiefia. Talu pē mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ni ʻetau feohi, pea mo ʻetau tuku moʻui. Misinale kuo tau fakahoko, pea kuo tau fakafiefia, ko ʻetau aʻusia ʻa e misinale fakaʻosi ʻo e taʻu ni. ʻOku ʻikai ko e ʻosi ʻa e misinale. Ka ko e misinale fakaʻosi ʻo e taʻu ni ʻoku tonu ke tau fiefia. Hangē ko ʻetau lolongo. ʻIkai ke tau fiefia ko ʻetau tūʻuta hao he fonua ni ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu ni. Ko e kole ke mou pasipasi mai kimautolu. ʻOku tau fiefia lahi ʻaupito. Ngāue fai he ʻOtua ki heʻetau fononga, pea ʻoku totonu ke tau fiefia. Fakamoʻoni. Kimui e lī e sēniti, ka koeʻuhi ko ʻetau fiefia. Ke tau fakamoʻoni ki he ʻEiki, he ngāue ʻoku ne fai maʻatautolu. Pea ʻoku tau maʻanunoa ia lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻEtau kau he feohi. Lahi e tō tau naʻa tau fakamanatu he ngaahi ʻaho ni. Fiefia e kāingalotu ko eni. Pea ʻoku ou talaange pē ko e siasi, tau ʻi ai kātoa. Mahino ki he fānau ʻoku tau support kakato ʻa e ngāue ʻoku nau fai. Hā e sēniti ʻoku mau maʻu he ʻaho ni, ka ʻoku mau lau ko e tāpuaki mo e fakakoloa. Te mau lau atu ʻemau veesi lauloto. Heʻikai ke u toe fakamatala atu ʻe au ʻemau tuku moʻui ʻa e foaki e fānau. ʻE toki ʻoange pē ia ki he tēpile, ka te mau lau ʻemau veesi ngāue ko ē ʻo e taʻu ni. ʻAisea 1:19, 20. Mou loto lelei mo talangofua, he te mou kai e lelei e fonua. Kapau te mou talangataʻa mo fakapāpākū, ʻe keina kimoutolu heletā pea mei he ʻOtua. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Kuo ʻosi lau atu ʻa e veesi, ka te mau toe lau pē mo ʻemau kāinga. Fiefia lahi ʻaupito. ʻOsi pē ko ē ʻemau lau, ʻe ʻai ʻemau hiva. Ko ʻene ʻosi pē ʻemau hiva, ko ʻene ʻosi ia ʻemau foaki. Toe ʻave ʻemau sēniti ʻa mautolu pe ko e hā e sēniti ʻoku mau foaki he ʻaho ni. Ka ko e fiefia, fānau. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. Ko e anga eni ʻetau ngāue. Kuo pau ke folahi hotau nima, koeʻuhi ko e ʻOtua. Pea ʻoku mau ʻi heni. Kole ke tau lau, ʻasi ki muʻa. ʻIkai ke ʻi heni ʻemau taki. ʻEmau ko e tangata ko Kina. ʻOku ʻikai ko Fakakina, ka ko Kina, ko e tangata ʻe takitau e sōtia ko ē. ʻOfa mai kae ʻumaʻā ē, ko hono tuofefine pē ko Takui, fakafetaʻi he mau maʻu e fānau ko ē, mo e niʻihi ʻo e fānau, ko mautolu, kau fakataha. Pea pehē Kanuku, fakafiefia ʻaupito. Naʻa mou lotu maʻa Nuku heʻene faingataʻaʻia fakasino. Naʻe ʻi falemahaki ʻi he lolotonga taʻu ni. Ko e hao moʻui ʻa Nuku, ko e tāpuaki mei he ʻOtua. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko ia, heʻikai ke toe fuʻu lōloa ʻeku malanga. ʻAisea 1:19 mo e 20. Teuteu. Lau. ʻAisea 1, veesi 19 mo e 20. Kapau te mou loto lelei mo talangofua, te mou kai e lelei ʻo e fonua. Pea kapau te mou fakapāpākū mo angatuʻu, ʻe keina kimoutolu ʻe he heletā. He ko e folofola pehē ʻa e fofonga ʻo Sihova. ʻAisea vahe 1, veesi 19 mo e talanoa. Te mau fai atu ʻemau hiva. Kole ki he faihiva tīkoni ʻa haʻatau foʻi usi ke tau hiva ai ʻi he efiafi ni. Mou toe pasipasi mai maʻamautolu. Ia, ʻa e fiefia, ʻe maʻu lahi ʻaupito ki he ʻEiki. ʻAi leva. ʻAtā pē tokoni, lolotonga ʻenau hiva, ʻa tokoni Tēpile, ko e talavou ʻa Menguli East, ʻatā pē, ʻa Moani, meʻa mai.